Salzstein. Wo is Eisen? Do Turmalin schun, alles find ich. Hört mir auf. Obsidian und Glob of Goo. Ja, wart emal, des hammer doch, oder? Des heißt, ich flieg mol schnell zurück, ha? Hilft nix. Hey, geht drunter und drüber zu, gell? Aber es geht emal dazu. Da müssen mer eisern bleiben, damit mer Eisen finden. Des heißt jetzt, des Dynamit auf d' Seite, gell? Was hammer denn der Krempel? Wo kommt der alles her? Der wo gar net wahr sei. Pass auf. Schmelzt mer gleich mal. Pebble kann ich zu Kroxorok rösten. Ah, da schau her. Des hab ich gar net gewusst. Mache mer. Was sagt er? Was denn? Mag ich net. Warum net? Ach so, drei. Turmalin. Da wir dann Infused Crystal. Aha. Obsidian. Geht mer bald aus, gell? Nein, wart emal. Erz. Turmalin, da mer do rein. Magnetite. Mein Gott, der Krempel. Da krieg ich ja die Krise noch. Salzstein. Die Pilze. Weg damit. Und meine Steine. Bedrock, Siltstone. Salzstein. Die Statue, weg damit. Und Glob of Goo brauch ich. Und dann tun mer uns des basteln. Was sagt er? Stalactite Layer. Dafür brauch ich den Super TNT. Den kann ich net basteln, Mann. Nimm die da. Mal ausprobieren, gell? Ja gut, alles durchgehaut. Kein Schießpulver mehr. Obsidian. Und eine neue Nacht bricht an. Soll mer recht sei. Ich bin ja eh unten, gell? Im Keller. Hier bin ich grad die ganze Zeit in der Höhle, gell? Noch nix gebaut. Das is ja peinlich. Aber vielleicht kommen wir noch dazu, gell? Vielleicht. Verspreche tu ich nix. Hallo Höhle, ich bin's wieder. Dein alter Freund. Der Bombenspezialist. Ho, pass mal auf. Was kann ich damit sprengen? Pass auf, ich probier's mal aus. Mal schauen, was passiert. Bumm. Deckung. Wow. Wow, chorizo. A Riesenloch einagesprengt. So, mit Stalagmit sprengt er des a. Bei der Sach, gell? Deckung! Des sprengt er net schön. Scheiße. Und, schau dir des an, da is Eisen. Ja, bin ich blöd, ha? Ich hab Eisen. Aa net viel, oder? Drei Stück. Na gut. Is als gar nix. So, mit. Du unverschämte Sau, bett du ei, ha? Weg mit dir. Mein Gott, des is ja schüchtern schön. Wow. Gut, Freund. Weg bist. Und meine Lederleggings is kaputt. Die zahlt er mer. Den verklag ich, den Hund. Jetzt hab ich Eisen da rumgefunden. Ja gut, auf der Höhe vom Sülz dann, oder? Tät ich sagen. Oder net? Hätt mer schwören können, is weit unten. Da täusch ich mich. Aber bleiben wir auf der Ebene, gell? Jetzt suchen wir. Wir suchen und sprengen. Deckung. Oder Schuss in den Ofen. Und da is Eisen. Jetzt aber. Des Glück kommt manchmal ganz allein, gell? Jawohl. So stell ich mir des vor. Es gibt Eisen. Gleich nochmal. Wie schaut denn du aus? Also, dauert noch. Pass auf, geh mal da hinten. Ich spring mal ein bissel durch die Gegend, gell? Da unten juckt's ja keinen. Aber ein bissel graben muss ich auch, gell, weil ich Steine brauch. Hab mir noch extra vorgenommen. Pass auf, Steine nehmen wir mit. Die sprengen wir nicht. Magnetite. Schon lange nicht mehr gefunden. Fossilien. Brauchen wir die, ha? Ja, Höhle, wie schaut denn aus? Ich mag zwar net gierig werden, aber ich hätt noch gern ein bissel Eisen. Ich mein, so weit war des noch net. Des 12 Mal. Okay, Feuer frei. Wow. Was haben wir da? Nix. Moment, gleich nochmal. Hilft nix. Der Sprengmeister muss Eisen finden. Hallo Eisen. Da nix. So, schau her, schon fertig. Fix und fertig. So, genauso. Okay, jetzt haben wir schon mal 42. Ein guter Anfang, ha? Aber bissje was hätt ich noch gern. Da bin ich ganz ehrlich. Wenn's geht, kein Magnet heit. Eisen brauch ich. Eisen, wo bist du? Kohle. Weiß ich net, brauchen wir die Kohle noch, hä? Mann, wenn's grad da is, dann nehmen wir's mit. Hoppala. Eine Bombe verschossen. Ja, scheinbar war's das schon mit dem Eisen. Find ich nix mehr. Oder wir springen nochmal e Runden. Was sagt der? Ach so. Mining Cell kaputt. Aber der wird gesprengt. Da wird immer gebuddelt. Scheiße. Wird nix mehr. Schon alle Reserven ausgelastet, ha? Mensch, Höhle, sei nicht so geizig. Spuck doch was aus. Mold. Brauch ich das, ha? Mein Club of Gold brauch ich immer. Für mein Dynamit. Geh mer da hinten. Moment, her die Steine. Her die Steine und dann das Dynamit. Sollen wir zwei machen? Gottes Willen. Vorsicht! Wow, Obsidian. Obsidian. Ja gut, die brauchen wir auch, gell? Und Kohle. Kohle. Aber ich seh schon, Eisen spuckt er nimmer aus. Da streikt er. Jetzt hab ich wie viele Steine? 99 plus 21. Das heißt, noch nicht viel. Mann, das is ja bekannt, gell, dass mer das ziemlich schnell verbraten. Okay. Wird schon gehen. Und während ich grad die Steine abbau, könnt ich kurz erzählen, dass wir demnächst einmal was Größeres bauen könnten. Ich weiß nicht, vielleicht bauen wir uns ein Haus mit Innengarten oder Berghütten oder vielleicht eine Pyramide oder vielleicht ein Fußballstadion, was ja relativ groß werden kann. Oder wir bauen uns eine Steinmine, was ja ganz praktisch wird. Obsidian, was da aa noch? Her damit. Dauert noch. Ja, ich seh schon, Eisen gibt nimmer. Magnetite. Scheiß auf Magnetite. Oh. Vorsicht! TNT! Eisen? Nix da, gell? Scheiße. Ich denk, ich hab e bissel mehr Glück, wenn ich auf der richtigen Ebene bin, aber scheinbar nicht, ha? Pass auf, einmal probier ich's noch. Da kann ich mich gern um. Jawohl, check das. Eisen. Ihr habt mich ja gehört. Meine Fackeln, die gehen zur Neige. Weg das. Langt jetzt einmal. Steine. Okay, wie schaut da vorne aus mit meine Extraktoren? Sind die fertig? Das dauert noch. Oh, ich seh schon, da kann ich dann wieder fleißig schmelzen, gell? Obsidian. Nehmen wir mit. Da schenken wir nix her, gell? Was sagt das Inventar, ha? Hab ich noch Platz? Schon, oder? Bissel was geht immer. Wie schaut da aus, ha? Mit die Steine. Wie gesagt, brauch ich die immer, gell? Gib mir Steine. Aber jetzt haben wir dann auf jeden Fall voll genug gebaut, gell? Schon abbauen, damit dann aufbauen. Zur Abwechslung. So, ich hab da noch einen Extraktor gehabt, oder? Bei einem Diamanten. Den will ich noch suchen.